Tervitus kõigile vaatajatele. Minu nimi on Ero ja täna räägime elukondlikust kinnisvaraturust. Sest kuulates erinevaid turuosalisi, tekib paratamatult mulje, et meid on tabanud kinnisvara ostupaanika. Uued arendatavad korterid ja majad broneeritakse tundidega. Uute korterite broneeringutele on tekkinud järjekorrad. Huvilised teevad üksteise võidu ülepakkumisi. Kõik suuremad finanseerijad on raporteerinud käesoleva aasta esimeses kvartalis tugevaid kodulaenumahtude kasve. Eesti Pank juhib avalikult tähelepanu võimalikule kinnisvarabuumile ja on teinud ettepaneku KredExi käenduste tingimuste ülevaatamiseks. Ehitajatelt on olnud kuulda, et ehitushinnad on lühikese ajaga kiiresti kasvanud ja ehitusmaterjalide tootjatel on selged tarneraskused. Selleks, et saada toimuvast paremini aru, oleme kutsunud selle teemal oma arvamust avaldama 4 kinnisvaraturgu olulisel määral mõjutavat inimest. Aslanda ehituse juhatuse esimees, vabandust juhatuse liige Kajar, Merko ehitus Eesti ehitusjuht Mario, Retera Estate müügiarendusjuht Kaspar ja Swedbank Eesti eraisikute panganduse juht Tarmo. Ja enne kui me lähme arutelu juurde, siis head vaatajad, ka teie küsimused on meile väga oodatud. Lisage oma küsimus palun kommentaariumisse ja me üritame selle vastata selle live ajal või kui me kohe hetkel ei saa, et siis me kindlasti teeme seda hiljem kommentaariumis. Kajar, kuidas tundub, kas meid on tabanud kinnisvara ostupaanika? Jah, et kui Eero, sa tegid siin üsna sellise kurjakuulutava sissejuhatuse, siis mina väldiksin sellise mõistavi termini nagu paanika, ostupaanika kasutamisest, aga ütleksin, et turu osalisena me näeme seda, jah, et turg on väga aktiivne. Kinnisvara vastu tuntakse suurt huvi, elistatakse, küsitakse, tuntakse huvi ja inimesed on tuleviku suhtes optimistlikud ja kui leitakse õige sobiv objekt, siis otsustatakse üsna kiiresti ja jõutakse tehinguni. Kuidas Merkole tundub? Kajariga nõus, et ütleme, nõudlus on siin eelmises sügises saati ikkagi märgatavalt kasvanud ja mis on huvitav on see, et kas siis on see suure tõenäosusega tegu korona ja kodukontorite süül, et on suured korterid. On näiteks on see, et kus on, kas inimesed on rohkem kodus olnud, on need kodukontori vajadused tekkinud, on see, et mingi hetk muutusid näiteks suured kodud väga popiks ja läksid ja aega mööda on nüüd ka kõik teised ka väiksemad korterid ja ka investeerijad üles ärganud. Kaspar, Retera on olnud Retera on rajanud kõige enam uusi kodusid Tartus aastal nii 2019 kui 2020. Kas seal on ka inimesed väga ostulainel? Jaa, vastab tõele. Viimased kaks aastat, 2019-2020, kui me vaatame siis Tartus uusarenduste turgu, siis Retera on liidri koha haaranud. 2019, kui mul mälu ei peta, siis uusarenduste turul tehti cirka 600 ostumüügitehingut, millest siis Retera oli kuskil 20%, ehk siis selline cirka 120 korterit ja 2020 olenemata sellest korona võib-olla paanikas tegelikult Tartu uusarenduste turg isegi kasvas kuskil 30%, tehti siis selline cirka 750 tehingut ja jällegi Retera oli kuskil 17-18%. Ma arvan, et see näitab väga ilmekalt, et tõepoolest turg on aktiivne ja see, mis me Tartus teeme, see toode, mille me oleme võib-olla siis Tartu turu jaoks välja mõelnud, on seal väga hästi vastu võetud. Ja vastab tõele, mis siin ka eelkõnelejad mainisid, et võib-olla see tehinguni jõudmine või sinna notarisse jõudmine, et see periood, kui inimene selle sobiva korteri leiab ja see, kui see tehing on siis notaris vormistatud, et see periood on võrdlemisi lühike. Tarmo, sinu vastutusalas on pisut alla poole kõikidest väljastatud kodulaenudest Eestis. Kas ka laenutaotlejate taotlused on siis läinud väga optimistlikuks, ehk et soovitakse nagu laenata
mõistlikul määral või näeme ka nagu seal mingeid muutusi? No, üldiselt, mida me näeme tervikvaatest ka, mis eelkõnelejad kõik mainisid. Et me näeme ikkagi seda suures pildis, et kui sa enne ütlesid sõna paanika, et siis tegemist ei ole paanikaga, vaid tegemist on ikkagi inimeste vaatest edasi lükatud otsustega. Ja täna on ikkagi turul, mida meie vähemalt näeme, on see, et nõudlus on suurem kui pakkumine. Ja mis praegu ikkagi draivib, siis tarbija käitub, mis suures pildis ka, et meil on olnud palgakasv, siis tarbija kindlus vaikselt tõuseb. Ja siis mis kolmas oluline punkt on, mida välja tuua, mida ka ennem välja toodi, on ikkagi see, et paljud inimesed ju töötavad täna kodus. Ja kui me mõtleme eelmisele kevadele, siis hõivatutest oli 31% oli kodudes. Ja väga raske on tööd teha sellisel hetkel, et üks inimene on köögilaua taga, teine inimene on, ma ei tea, vanni toas läpaka taga ja lapsed teevad samal hetkel e-kooli. Ja just nii-öelda sellest tulenevalt ongi suuremaid pindasid vaja. Ja mis veel kindlasti draivib tänas situatsiooni on hoiuste kasv. Et nüüd pensionireform, ma ise usun, et ta mingil kujul mõjutab, aga mitte nii-öelda drastiliselt. Aga nüüd tulles küsimuse juurde korra, et kas nii-öelda optimismi on palju. Pigem on ikkagi nii, et inimesed käituvad ratsionaalselt vaadates enda sissetulekuid ja võimalusi. Et me küll ei näe. Ja loomulikult, eks on ka meil ühine vastutus. Et me loomulikult ei lase ka inimestel teha sellist sammu, mis 30 aasta pärast võib-olla ei ole nii mõistlik. Mm-hmm. Kas ma saan siis õite aru, et selle kasvanud nõudluse taga te näete, et on nagu on inimeste nagu muutunud vajadused? Inimeste muutunud vajadused, aga kindlasti on see, et kui me ikkagi tuleme nüüd sammu tagasi eelmisse kevadesse, siis oli seda tuleviku teadmatust oli niivõrd palju. Inimesed lihtsalt panid oma ostuotsused, panid stopile, samamoodi osad arendajad ei arendanud edasi, kuna teadmatust oli palju ja nüüd on niimoodi, et kuna emotsioon. Et uue kodu vajadus vastavalt sellelt, kus ma olen, vajab rahuldamist ja siis, kui sul ümber ringi kõik kuulutavad, et kinnisvara on otsas ja kõik jookseb eest ära, et siis lihtsalt see on hüpnootiline veidikene, ma ei ütle hullust, aga reageerimine, mida me täna ikkagi näeme. Kuidas teistele tundub? No, eelkõnelega suuresti nõus, jah, et eelmise aasta kevadel, kui see korona meid siin üllatas, siis kõik arvasid, et, oh, et nüüd siis see kriis meid selliselt üllatas ja tarbija tõmbas natuke tarbimist tagasi ja paljud arendajad panid ka arendused pausile, arvasid, et nüüd see kriis tulebki. Ja kevadest, kuni suveni oli ikkagi üsna vaikne, kinnisvara väga ei ostetud, ei julgetud ostuotsuseid teha, aga siis suvepaiku, kui vaadati, et elu läheb edasi, hakati vaikselt, hakkasid ostjad turule tagasi tulema, arendajad panid siis sügisest oma projektid uuesti käima, noh, kõik see, ega see arendusprojekti seisma ja käima panemine ei käi üle öö, et see kõik vajab planeerimist ja eks see nõudlus hakkas siis vaikselt sügiselt üles kerima ja ta on järjest kasvanud, noh, ja eks see tõesti neid hindu on üles viinud ka paljusti see, et ostjaid on turul mingil perioodil olnud rohkem kui pakkumist, aga noh, pakkumine kindlasti otsa ei saa, et eks kõik arendajad töötavad. Nagu ma ütlesin, kõik need arenduste käima panemised, protsessid, kõik need detailplaneeringud, ehitusload, ehitamine, kõik see võtab aega, aga kõik arendajad selle nimel pingutavad, et seda pakkumist turule juurde tuua. Nii et selles mõttes ma rahustaksin maha, et otsa kinnisvara kindlasti ei saa. Aga hetkeliselt võib-olla tõesti on olnud jah see, et nõudlus on olnud suurem kui pakkumine, mis on ka viinud seda hindu üles. Olen ka statistikat vaadanud, et tõesti, et pakkumine on siin aastate lõikes on enam tegelikult sama tasemel. Tõesti see 2020 kevad tuli väike hüppe allapoole ja nüüd viimastel kuudel on ka see pakkumine just eelkõige tänu sellele suurenenud nõudlusele vähenenud. Mm-hmm. Lihtsalt rohkem ongi, et kui on muidu selline ühtlane foon, et nüüd äkki hakatakse ostma, et siis on loogiline see, et sul on pakkumist vähem. Ja nagu Kaja ütleski, et tega see reageerimine võtab oma jagu aega. Et noh, ma vaatsin, mm-hmm. et tehinguid on minu teada selline kuni kaks korda rohkem. Ja noh, erinevatel põhjustel siis täpselt, et kes ei võibolla seal eelmine kevad ja suvi ootama seda, et nüüd hinnad langevad. Sügises vaadate, et hinnad ei langegi ja uut kodu on ikka vaja. Ja siis see hakkaski nõnda nii-öelda, see tõttu see turg aktiivsemaks muutuski. Ma lihtsalt ühe täiendus ütlen, et mida me ka näeme. Me näeme, et paljud kliendid
pöörduvad täna ka meie poole ja just põhjusel. Mitte see, et ma nüüd täna kohe torman ostma, vaid et aru saada, milline on meie leibkonna maksevõime ja mis summas ma võiksin endale nii-öelda siis uut kodu valida, kui ma sellele teekonnale lähen. Aga need otsused võivad jõuda nii-öelda realisatsiooni või mõtted võivad jõuda 6 kuu pärast, 12 kuu pärast, et see nii-öelda aher on ikkagi suhteliselt pikka, aga just nii-öelda sellist nii-öelda kindlust pöördumaks meie poole siis, et aru saada, et mis on need võimalused. Ja meil sellist dialoogi klientidega käib väga, väga palju igapäevaselt. Aga oskad sa öelda, kuidas te nagu hindate seda maksevõimet, et mis need nagu peamised sisendid on, mille baasilt vaatate seda, et palju üks leibkond võib laenu saada üldse? No et seal on, ütleme, et 5 asja, mis ma kindlasti soovitan alati meelde, et mis on eeldused pangast üldse laenu saamiseks. Üks on siis kindel regulaarne sissetulek, teine on siis säästuvõime, kolmas on siis korrektselt makstud kohustused, et ei oleks teatud võlgnevusi. Neljas on oma finantseering. Oma finantseeringu olemasolu on kindel ja peab olema sellepärast, et meil on ju Eesti Panga regulatsioon, mida eelmise kriisi ajal meil sellel tasemel ei olnud, et 15% võiks alati olla sissemaks ja 50%, üle 50% ei tohiks siis kuluda laenumaksetele, eluaseme laenudest ma räägin. Ja siis viies on kindlasti see, et tagatis on ka korrektne ja kui me sellest nii-öelda lähtume, siis see on selline tervik, mida me vaatame. No, ma saan aru, et hetke olukorras on jah, see nõudlus on nagu pakkumisest oluliselt nagu tugevam. Aga kas saab siiski välja tuua, et millist korterite või elamispindade järgi täna nagu nõudlus kõige rohkem on? No, seal ongi, et kui oligi näha huvitavad kukkumist, et nagu ennist ütlesingi, et kui ütleme, et kevad ja suvi olid vaiksed, siis sügisel ärkasidki koduotsijad. Ja eelkõige tuligi, huvi tuli suuremate korterite vastu, siis tuli juba väiksemad ja oli näha, et inimesed otsivad ikkagi kodu endale. Ja ütleme, et täna on juba, või ütleme ka eelmine sügis juba ärkasid ka investorid. Ehk siis täna inimesed juba vaatavad absoluutselt kõike. On nii ühetoalised, kahetoalised, suured neljatoalised, et täpselt vastavad oma vajadustele, kes tahab investeerida, kes tahab elamiseks, kes tahab vanematele, et kõik. Jah, Tartu näitel võib-olla nii palju lisada, et meie arendustes on valdavalt vaadatakse pigem sellised väiksemaid korterid just. Ütleme sellised kompaksed, 2-3-toalised ja ütleme 4-toalisi küsitakse pigem vähe, pigem me teeme neid vähe. Ja ütleme eelkõige on ikkagi 2-toalised on need, mis lähevad esimesena ära ja 3-toalised siis lähevad mõnevõrra hiljem. Võibolla selline huvitav nüans kuidagi Tallinna ja Tartu vahel, et kui te siin ütlete, et teil pigem vaadati just neid suuremaid kortereid, siis Tartus on kuidagi just pelgige neid väiksemaid vaadatud. Ja ma just tahtsin küsida, et ma saan aru, et te nüüd alustate suurema arendusega siin Tallinna lähedal, et kui palju Tartu või Tallinna toote oma vajal nüüd selline nagu? Tead, ma arvan, et turg laias laastus on sarnane, et see, ega see 200 kilometrit seda inimese vajadust liiga palju nagu ei mõjuta, et ütleme, et Tartus Raadimõisa meie siis nii-öelda signatuurprojekt või suurem projekt, mis on selle aasta sees saab läbi, et viimase etapi majad saavad aasta lõpus valmis. Et ütleme, laias laastus selle Raadimõisa kontseptsiooni, mis meile tundub, et väga hästi Tartus on tööle läinud ja vastu võetud, selle me siis toome Tallinnasse viltlikult öeldes üle. Arendame siis Raemõis arendust, mis tuleb siis Peetri külje alla Rae külla. Kokku siis jõukene 350 korterit, cirka 3 etapis 15 maja. Ja jällegi me oleme kuidagi tugevalt seda toote usku ja seda usku, et see toode peaks olema eelkõige kompaktne ja korteri planeering peaks olema optimaalne ja selline efektiivne. Nii et kui on võimalik inimesele pakkuda sellist võibolla vähe taskukohasemat toodet, ütleme 3-toalist korterit näiteks, mis täitsa mugavalt mahuks sinna 55 ruudu peale ära versus võibolla 75 ruudu peale, mis seda kliendi jaoks seda lõpphinda nagu mõjutab seal 20-30 000 eurot, et siis me igal juhul pigem kaldume selle kompaktse toote poole, kus tegelikult on jätkuvalt seda avarust ja mõnus on seal elada, aga lihtsalt see toote lõpphind on lihtsalt niivõrd palju soodsam. Et selles mõttes ma arvan, et kui Tartus on see Raadimõise projekt on väga hästi vastu võetud, siis mulle tundub või ma ei näe põhjust, miks Tallinnas ütleme see Raemõise projekt nüüd peaks kuidagi erinev olema.
Aga teie tunnetused, et kui palju täna ostavad nagu kortereid investorid väljaüürimise eesmärgil ja kui paljud ikka nagu omale koduks? Eks on mõlemat, aga laias laastus, kui ma ütlen, et puusalt peaks sellise mingi proportsiooni ütlema, ma ütleks, et ta on kuskil 80, 20, 70, 30 maksimaalselt siis koduostjate kasuks tugevalt. Et on, loomulikult on investoreid, aga eelkõige ikkagi ostetakse ikkagi endale elamispinda. Siin võibolla isegi mina saan enda näitel siin erisuse tuua, et see suuresti sõltub ka konkreetsest arendusest. Et kui näiteks meil pika liiva, mis seal Harku järve ääres on, et on näha, et pigem inimesed ostavad koduks, siis siin samas kesklinnas Odala tänaval on investorid. Ja samamoodi, nagu ütlesidki, et on väikesed kompaksed korterid ja investori Exceli tabelis sobivad need imeesti. Kuidas see Slanda kogemus on? No, meie kogemus on see, et meie arendustes on toalisuse mõttes ka 1-5 toalisi kortereid ja ei oska nagu välja tuua, mida kõige rohkem nagu soovitakse. Ostetakse on üheseid, ostetakse kolmeseid, viieseid. Et seda eelistust ei oska tuua, aga küll mida me näeme, et kui teha kolmetaaline korter, mis on 60-65 ruutu või 80 ruutmeetrit, siis inimesed tahaksid osta avaramat 80 ruutmeetrist kolmetaalist, aga kuna ta on ikkagi kalli 20-30 000 eurot, siis nad paraku teevad otsuse selle 60 ruutuse kolmes osas. Nii et siin on nagu see, et soovid ja ratsionaalsus siis nagu võitu saab. Võimalused ka kindlasti. Ja mis puudutab koduostjaid, investoreid, jah, jämedalt, eks öelda, et 2/3 on ikkagi koduostjaid, võibolla 1/3 investoreid ja projekti põhiselt ikkagi äärelinn on ikkagi suuremas osas elamiseks ja kui investorid ostavad, siis kesklinna. Et nad usuvad, et kesklinnas on ilmselt siis lihtsam neid kortereid välja üürida ja et ka tuleviku hinna kasv on suurem, et kesklinnas maad vähem. Et investor vaatab rohkem kesklinna. Et kes mäletavad natuke enam kui 10 aastat tagus perioodi, siis nendel on ka meeles, et turul tegutsid ka sellised tegelised nagu spekulandid, kes siis nagu tegid, nagu arendus tuli nagu pakkumisse, et siis tegid kohe broneeringud ära ja lootes siis, et kinnisvara hinnad veel jätkuvalt nagu kasvavad, et siis müüvad natuke kallimalt maha. Kas selliseid nagu spekulandite otsa öeldes, et kas neid on ka turu peal täna näha? No meie väga palju ei näe. Küll, mida me näeme, on ikkagi situatsioon, et kui inimene on just uus arenduse nii-öelda ostul näiteks ja siis arendus saab valmis teatud perioodi pärast ja sellel elu etapil toimub teatud muudatus, siis mõned inimesed lihtsalt taganevad sellest situatsioonidest kuludeteselt siis välja tulla puhtalt. Aga kui sellel hetkel on nii-öelda hinna skaalas toimunud muutus, et see on situatsioon, aga sellest nii-öelda spekuleerimist tervikuna me ei näe küll. Teata, aga kui ennem oli juttu ka sellest, et kuidas ja mida siis inimesed ostavad, et meie finanseerime ju üle Eesti kõiki kliente, et siis suures pildis me näeme ikkagi nii, et meie tehingutest cirka 70 on korterid ja 18 on majad. Et umbes niimoodi on see jaotus. Aga jah, et ma ka olen väga nõus sellega, et kui inimesed ostavad investeeringuteks, siis suures pildis ikkagi kesklinna. Aga siin on üks, mis ei käinud läbi. Et siin on küsimus on alati ka see, et mis asja on investeering ja kui pikk on investeeringu vaade, et mida me ka näeme on ikkagi nii, et kui inimesed on jõudnud siis teatud keskikka, siis ikkagi mõeldakse just ka selle peale, et üritatakse siis näiteks, kui elatakse teatud kohas ja on uus arendus, siis üritatakse oma näiteks vanemaid kohale tuua, kes võiksid lapsi hoida ja siis sellest tulenevalt siis ka selline liikumine on kasvatanud siis kinnisvara turgu. Ja see on päris populaarne, et me näeme vähemalt oma prisma läbi. Ja ei ole ka tähendanud, et broneeringud ei teaks nagu äri? Ei ole. Ei tule isegi kohe niimoodi ette, kas meil üldse oleks olnud selliseid. On olnud jah, tõsi, mõned sellised võlliste taganemised. Ongi siis kas eraelus midagi muutunud, sissetulekutega midagi muutunud, aga sellist võlli edasi müümist kasumi teenimise eesmärgil seda ei ole tähendanud. Tuleks korraks tagasi selle nõudluse pakkumise juurde, et siit ennem käis läbi, et ei peaks nagu liiga palju muretsema, et küll seda pakkumist nagu tuleb väikse viitega nagu juurde, aga esiteks küsimus, et
et noh, mis te arvate, kui suur see viide saab nagu olema selles mõttes, et, et noh, kes vaatas ka eilset Aktuaalset kaamerat, on ju, siis uudistes rääks, et tahad kivi villa osta, siis septembris saad, eks ole. Saame aru, et metalli ja puidu hinnad on ka kasvanud kordades kiiremini, kui ka kõige tublim eelarvest oleks nagu osanud pakkuda. Et kuidas tänases keskkonnas nagu uut arendust üldse nagu turule tuua, et noh, et kas kui keeruline see on nagu või kuidas, kuidas te nagu näete seda, et see ju otseselt mõjutab ka nüüd nagu ikkagi neid hindu, mis meil siin lähitulevikus on, et kas, kas kui lihtne on täna tulla uue arendusega nagu välja? Ütleme, et üks osa võibolla sellest uue arenduse toomisest on ehitus, no, mis on siuke konkreetne, aga kõik see, mis veel sinna ettepoole jääb, ehitusload, aatlemine, detailplaneeringud, see on veel eriti. Aga kindlasti see tänane ehitusturg muudab asja palju keerulisemaks. Ja noh, kui on ka kuulda, et kui sisendinnad tõusevad, siis on see suhteliselt loogiline samm, et ka ehitamine muutub kallimaks ja ka korterid muutuvad kallimaks. Ja kindlasti peab siis vajadusel arvestama ka selliste teatavate pikemate perioodidega, nii-öelda, mis sa, noh, kui sa muidu arvestad, et sa ehitaks seda maja 15 kuud, et siis tuleb mõni kuu sinna igaks juhuks otsa, et võibki olla probleeme, kas raudbetoonelementide või nagu ütlesid kivivillaga, noh, millega iganes, et neid üllatusi kipub siin tulema. Aga sellest hoolimata ma eeldan, et teil ikkagi 1,2 on nagu ikkagi pipeline'is olemas, et turule midagi on nagu tulemas vast. Loodetavasti, et seda nagu nõudust raudada. Kuidas Kajari... No ma usun, et kõik arendajad siin selle nimel tegutsevad, et ja kindlasti kõigil arendajatel on eri staadiumis neid projekte, et mis on nii ka meil, et mis on detailplaneeringu faasis, mis ehitsula faasis, mis on juba ehitusse tulemas, et ega see jah, arendusprotsessi ei ole ainult ehitamine, et kõik see, mis sinna eelneb, detailplaneerimine, noh, tegelikult grundi ostmine kõigepealt, et sobiva grundi leidmine, siis planeerimine, ehitsula saamine, see kõik on veel kauem võtab aega kui ehitamine, jah. Aga see vastab tõele, jah, et kuna kõik on need korraga ehitama otsustanud hakata, siis hetkel on jah, puudust materjalidest, aldavõtjatest, töölistest, inimestest, aga noh, ja me usume, et ega see lõputult kesta ei saa, et eks ühel hetkel äkki siis see kõver muutub. Et. Aga eks see, kuna ehitamine on kallim ja kõik sisendid arendajal on kallimad, eks see kandub toote lõpphinda ja senikaua, kuni tarbija on nõus selle kinni maksma, senikaua seda saab teha, kui see ühel hetkel tarbija ütleb, et see toode on liiga kallis, et eks siis arendajad ka mõtlevad, mis nad teevad, et eks siis arendused pannakse selle pausile. Nii et. Kuidas tarmusele tundub, kas tarbijate maksevõimet teil jätkub? No maksevõimet jätkub ja mis on ikkagi positiivne on see, et ega inimesed ei maksimaliseeri oma laenumakset ka vastu nii-öelda kohustusi ja tervikut ja selles mõttes on ka ikkagi, see on ka õige, et kui me meenutame eelmist kriisi, siis mida mina vaatan ikkagi täna suures pildis, ma vaatan seda, et kuidas ja mille alusel ka kinnisvarade ehinguid tehakse. No täna on ikkagi suures pildis see, et pool kinnisvarade ehingutest tehakse ju klientide poolt oma vahenditest. Pool laenuga, mis tähendab seda, et kui me meenutame eelmist kriisi, et siis oli ju põhimõtteliselt 100% laenuga, et ütleme nii ja teistpidi ka, et nagu ma ennem ütlesin, et kui meil on ikkagi piirmäär, 50% sinu kohustus ja sinu palgast ei tohi minna laenumaksetesse üle 50%, siis sisuliselt see ka ikkagi väga hästi nii-öelda näitab seda, kus me oleme. Et selles mõttes maksevõimet on, aga just eks nüüd näha ole, et kuhu kohta me siis edasi liigume. Aga inimesed on ikkagi ratsionaalsed. Et mida me näeme ja tõenäoliselt, mida peaks ka võibolla tähelepanu juhtima, on alati see, et kui sa hakkad, et kinnisvara ostmine on ikkagi suures pildis väga emotsionaalne tegevus. Ja emotsionaalne just, et eriti täna, kui ütlen ette, et kui sa lähed kuskile portaali ja sa võid lausa ju ära armuda sellesse nii-öelda pilti, mis sulle sealt vastu vaatab või siis arendaja kodulehele ja sa armud ja lukustadki ennast sinna ära. Et selles mõttes, mida meie alati soovitame tervikuna klientil on see, et ürita seda emotsiooni selle ratsionaalsusega tasakaalustada. See on mõnikord väga keeruline teha, aga seda tuleb teha, sellepärast, et iga ostuga kaasneb kuhu kohta ma ostan, nii-öelda, kus lapsed koolis käivad, kus laste jääs käivad, kas meil on vaja teist autot kõrvale, pikem vaade, palju maksab siis nii-öelda sisuliselt, kui ma hakkan korterit sisustama, kas ma võtan kõik need nii-öelda aspektid tervikun arvesse, aga sa võid ära armuda, aga lihtsalt oluline on see, et sa ei vaatad tervikut. See on, seda me igal juhul rõhume väga tõsiselt. Aga inimesed on, see ratsionaalsus on olemas, et see on väga tähtis. Ja kas ma kuulsin õigesti, et sa mainisid, et
ligi pooled korterid ostetakse sisuliselt ilma laenuta. Jah. See on päris muljetavaldav osa nagu. Ja see näitabki, kuidas turg täna toimib. Et selles mõttes võrrelda see, et ei saagi võrreldamatuid valemeid. Et väga tihti tahetakse panna kokku nii-öelda erinev kriis, aga me oleme hoopis teises kohast. Mm-hmm. Aga kui te räägite nagu ostjatega, et mis on nagu kinnisvara ostmisel nagu inimeste jaoks täna nagu hästi oluline, et millele hästi palju tähelepanu pööratakse? No, see sama kuldne, mida kõik ju korrutavad, et asukoht. Mm-hmm. Et see on nagu see kõige olulisem, aga selle mõttes olen ma Tarmoga nõus, et inimesed on nii-öelda, kuidas siis targemaks muutunud võib-olla täpselt oma nii laenuvõimekuse kui ka oma soovide osas. Kui inimene tuleb juba meile kontorisse, ega ta üsna täpselt teab, mida ta tahab. Ta teab, et kas ta tahab kahetoolist, kolmetoolist, neljatoolist, ta teab, kas ta tahab sauna, kas ta tahab rõdu, mis vaatega korterit, ta tahab kuhu, kus tal päike paistab. Mm-hmm. Et ja enamasti teavad juba sisepimistuse valikud, et mis see tähendab, et müügijuhtide elu on juba natukene lihtsamaks tehtud. Mm-hmm. Et ma arvangi, ega see asukoht ongi see, mis on, aga ütleme, et kogu see muu sinna juurde kuuluv ka, et logistika, kindlasti vaadatakse ka maja suurust, vaadatakse planeeringut, mida ma alati soovitan ka, et tuleb vaadata, et ma olen näinud ka siin aastate jooksul ka uus arendustes selliseid vannitubasid, et kui paned nii-öelda tead, kuhu see pesumasin sinna tuleb, kui sinna pesumasinna paned paika, siis on jääbki sul ülend vannituppa liikumiseks, jääb siuke 40 sentimeetrit, aga noh, ilupildi peal seda ei näidata. See on tõsi. Viimastel aastatel on aina enam nagu räägitud energiatõhususest ja nendest nagu uutest normidest, mis kehtima nüüd on hakanud. Kas kui palju see on ehitus hinda mõjutanud? Kas täna arendatakse peamiselt A-klassile juba vastavaid kortereid või tehakse ka veel B-klassile vastavaid kortereid? Kuidas teie nagu kogemus on? Mis energiatõhus klassil nagu teil ja... Ma ei tea, teised võib parandada, aga minu teada on nüüd täna kõik uued ehitusload on juba A-klassi. Ainult A-klassiga üks ole. Minu teada küll. Eks see siis, mis see siis tähendabki jälle seda, et ehitus on pisut kallim. Mis see tähendab pisut kallim? Ma tõen, ma protsent ei oskagi nõnda öelda. Kuidas siis öelda, kahe teraga mõõd ka, teises küljes saavad kliendid, saavad jälle energiasäästlikumad majad, kulud on väiksemad. Aga et seda, et palju see nüüd aasta või peest aasta üpe on, et ma arvan, seda nii-öelda numbritega protsenti ei oskagi täna öelda, et natuke see sõltub ka majast. Ja. Ma võin täiendada seda, et mida me ise näeme, on need kliendid ikkagi energiatõhusul pööravad väga palju tähelepanu. Ja just täpselt see, et samad kalkulatsioonid, ratsionaalsus ette, võimalikud nii-öelda kulukomponendid, mis mul siis kaasnevad, uus arendus, võib-olla natukene vanem, mm-hmm. Aga mis on ka võibolla, et vaata, meil päris palju käib juttu ikkagi selle ümber, et uus arendus, et inimesed ostavad uus arendust ja no, et mida me näeme ongi nii, et meil oli siis kogu meie esimese kvartali finanseeringutest üle Eesti, 34% oli siis uus arendus tükiliselt. On see palju või on see vähe? No ütleme nii, et on kasvava iseloomuga olnud ju järjepidevalt, aga mida me veel näeme, et on ka see, et no, meil on siuke nii-öelda tulime välja uue tootega siin eelmise aasta lõpus ja see on koduenergiatõhususe laen. Ja väga tihti on niimoodi, et kui inimesed elavad kodus, et mis kujul ma siis oma kodu remondin, arendan, parendan, kuidas ma finanseerin. Ja siis me nägime, et see osa oli turul katmata ja siis me tulime oma selle nii-öelda konkreetse pakkumisega 1,99 kõigile. Sisuliselt see on uue laenu pakkumine, aga eesmärk ongi just nii-öelda, et inimene oma kodu parendaks. Ei pea alati nii-öelda minema ja hakkama siis uut ostma, vaid sa saad kodu parendada ja me näeme, et see on kasvavas trendis, et selles mõttes mitte ei pea olema ainult nii-öelda uus arendus A, vaid sa saad ka olemas olevat palju paremaks teha võimalustega. Lisaks võib-olla Tarmole veel nii palju juurde, et kui sa ütlesid, et inimesed on muutunud teadlikumaks selle energiamärgise osa ja tõesti nad vaatavad, aga ütleme, et ehitajana on sageli peab ka inimestele südamele panema, et see energiamärgise arvutus, mis kaasa läheb. See on teoreetiline. Ta ongi arvutus, et see, et kui sa taad kulusid kokku hoidet, ega sa pead ka siis mõistlikult käituma. See tähendab seda, et noh, kui sul on külm, et noh, sa panedki kütte, aga kas on mõtet panna 28 graadi peale ja kui sul on 28 graadi, on see temperatuur saavutuned on palav, et selle asemel, et seda temperatuuri allapoole keeratada, selle asemel sa teid näiteks aknad hoopis lahti. Et noh, neid näiteid on ka, et elektrikulud ja kõik asjad, et sageli tulebki üllatus, et isegi kui sul on A-klassi maja, et
tuleb ikkagi ise ka optimaalselt käituda. Aga noh, ütleme, et see on ehitaja rõõm siis selgitada. Aga kas keda, kas see väide, et nagu mida energiatõhus on hoone, seda keerulisem on ehitada, kas see peab paika või ei pea paika või... Või ei ole selle ehitaja poolt vaadates nagu erilist vahet, et... Eks ta võib-olla natukene ikka mingil määral on, aga eks see jälle taandub sellele üleüldisele heale ehituskvaliteetile, et noh, kui me siin vaatame kas või siin korteris, et akend ümber ikkagi teibid korralikult panna, aknad tihendada, kvaliteetsed, soojapidavad seinad, katusele korralikku soojustust ja nii edasi, et ta on selline normaalne, mina nimetaks seda pigem normaalseks ehitustegevuseks, et me ei räägi päris nendest passiivmajades siin kortermajade puhul, aga sellise tavapärase uue kortermaja puhul on kvaliteetne ehitustöö. Tegelikult. Ma ütleme nüüd, et kui nüüd keegi otsib endale nagu uut kodu, et mis ta nagu soovitakse tänases turusituatsioonis nagu võimalikul koduostjale, et mis oleks nüüd nagu võib-olla kolm soovitust, mida võiks täna nagu kaas anda? Ma arvan, et ma võin esimesega alustada, et mulle tundub, et oleks mõistlik oleks teha selline rahulik, läbimõeldud, kaalutletud otsus. Võib-olla isegi vaadata natuke sellist pikemat perspektiivi. Et toome võib-olla sellise näite, et kui poist ja tüdruk või noormees ja noor naisterahvas on endale korterit ostmas ja võib-olla täna nende vajadusi rahuldab selline kahetoaline korter, samas kuskil tagakuklas on mõte luua noorpere, et siis võib-olla on mõistlik juba vaadata sellist kompaktsemat kolmetoalist, mis mahub samamoodi eelarvesse, aga sisuliselt rahuldab seda vajadust võib-olla pikema aegselt ja hoiab ära ka sellise tihti peale võib-olla siukse mingil määral stressi tekitava ostumüügi protsessi on ju. Et ühesõnaga ma arvan, et tuleks jah alustada sellest, et rahulikult maha istuda, panna endal selline pikem plaan paika, kaardistada ära asukoht, vajadused, väga konkreetselt selgeks teha enda jaoks, mis asjad on olulised, valida see toode endale välja ja teisest küljest ma arvan, et oleks mõistlik kogu aega paralleelselt suhelda siis finanseerimisasutustega ja uurida sealt siis enda võimalusi. Et oleks selline hea ülevaade üldse selle kohta, et mill määral ja mis mahus oleks võimalik pank siis tehingusse kaasata, et milline see nii-öelda kodulaenu võimekus on. Et kui see teadmine on olemas, siis tegelikult jõuab päris kiiresti reageerida, kui sobib toode, siis turule jõuab. Et see nii-öelda üks vahesamm on juba tehtud. Mina siis võib-olla lisaks, et ehitaja vaatevinklist, et kindlasti soovitan inimestel vaadata ka sinna ilupiltide taha. Et mõtlen, et ilupildid võivad täiesti imelised olla. Et ka seda, et milles see maja on tehtud, mõelda ka seda, et kas need materjalid, mis seal kasutatud, kas need fasaadid on ka 10 aasta pärast on ilusad. Mis tehnosüsteemid, et kas, noh, jälle pisi asi, et kas maja põhine seade on või on korteri põhine, mõlemal on omad plussid ja miinused ja nii edasi ja nii edasi, et ütleme natukene kindlasti lahti võtta ka alati kodulehtedel see ehitusinfoleht, et mida sa siis selle oma raha eest lisaks sellele asukohale ja tubadele ja kõigele muule saad. Ja mida ma ka siis soovitan veel lisaks võib-olla ühe asjana on ka see, et joonistage see mööbel sinna sisse, mida te tahate panna, et siis näete ka ära, et kas see et pärast võib muidu tulla väga ebameeldivaid üllatusi, et kui äkki ei mahu see 2,5 meetrine soovitud voodi näiteks ära või mis iganes. Sellised juhtumid on palju nagu tulnud ette? Õnneks minu teada vähemalt, et tagantjärele ma ei ole kuulnud, et aga... Aga noh, selle vastu aitabki see, et ütleme, et head planeeringud, mis on juba läbi mõeldud, et tead, et kuhu mahub, et mõtlen, on kahjuks olen näinud ka siin ajaloos ka kehvemaid variante, et kas magamistoos on aken unustatud panna ja see on panipaigaks nimetatud. No ütleks ka, et tasuks asja rahulikult võtta ja mitte ainult emotsiooni pealt ja puusalt otsustada, vaid ikkagi mõelda ratsionaalselt ja mida ostetakse, kuhu ostetakse, miks ostetakse, kellelt ostetakse. Et vaadata seda korteri plaani, et kuidas ma seal siis elama hakkan, kuidas lapsed liiguvad, kuidas kas on autot perre juurde vaja, kuidas see logistika liiklus. Mõelda, et noh, mis aasta pärast, mis 5 aasta pärast, et mingi plaan endale teha. Et kui pikas perspektiiviks seda, siis endal ennast seal elamas nähakse. Lisan võib-olla selle, et parkimiskohtade peale tasub ka aegsesti mõelda, et see on ka üks asi, mis sageli tuleb inimestele üllatusena, et kui kas, no ütleme, siis on lihtsam, kui peres on kohe 2 autot, siis ei ole küsimust, et 2 parkimiskohta,
aga et kui on vähegi mõte, et mingi hetk võib selle ühasemel kaks, et siis soovitan algusest peale ikkagi see investeering teha ja see teine parkimiskoht ka endale võimalusel võtta, et pärast on palju tülikamisel nii-öelda, kas siis kellegilt rentida või kuhugile majas kaugemale jätta. Et see unustatakse ära. No unustatakse ära, jah, või mõeldakse, et küll ma selle kuidagi siis hiljem ära lahendan, aga tuleb välja, et hiljem, et ostan siis juurde või kuskil linnatänaval õnnestub parkida, aga pärast tuleb välja, et ei olegi kuskilt ega kellegilt juurde osta ja linnatänaval parkimine on ka nagu ei ole võimalik, kuna on kohad täis või keelatud, et kindlasti see parkimine on, tuleks kohe läbi mõelda. Ja ta on see pisi detail. Ühes küljes selle kogu korteri ja emotsiooni juures on pisik asi, aga tegelikult pärast on ta selle mugavuse mõttes on hästi oluline. Ja, siga päev tuleb meelda, et tuleks kui sa saab kuskil kilomeeter kaugusel kõnnid. Eks oma, et küsimus on ka kas ja mis võimalused on loodud elektriautode laadimiseks, et ka elektriautode osakaal ju kasvab mühinal, et isegi kui tänast elektriautot ei ole, aga võib-olla jällegi kuskil kuklas on see mõte, et aasta kahe pärast võiks elektriauto peres olla, et siis tuleks nagu see läbi mõelda, et kas seal arenduses on loodud see valmidus või võimalus seda elektriautot ka laadida. Aga kuidas see on nagu täna uutele arenduste puhul, et kui palju te tähelepanu pöördate sellele, et sellele valmidusele? Ütleme nõnda, et siiamaani on see, et kliendid pigem, et kuna punkt üks elektriautod on kaldid, kaks taristu loomine, kõik need lisaamperid, kaabeldused, need on võrdlemisi kallised, siis ongi lähenemine on pigem ikkagi vajaduse põhiselt. Kui klient soovib, siis ta selle saab. Et ja praegu on pigem, on ütleme, et siin ikkagi sõltub ka majast ja maja hinnaklassist, aga ma arvan, et tavalise maja peal on 1-5 kohta, kes siis soovivad endale. No me oleme ka oma arendustes nagu vajaduse põhiselt lähenenud ja kliendid, kes on soovinud, on saanud seda endale osta meie käest. Mõnedel arendustel me oleme teinud valmiduse, aga teatavasti märtsist vist hakkas seadus kehtima, kus kõik uued ehitsload, mis korter elamud kaas arvatud, tuleb ette näha siis taristu, kuhu oleks võimalik tulevikus laadijad paigaldada. Kuigi jah, kui jääda näpugu selles seadus jälge, siis see taristu tähendab tegelikult sisuliselt kaabli hülse. Ja see kaabli hülse tähendabki seda, et ütleme, et kas need samad maja peakilbid ehitatakse väikese varuga, et sa saadki sinna mõned laadimispunktid saad sinna külge liita, aga sisuliselt, kui nüüd poolmaja otsustab, et tema tahab ikkagi elektriautot saada, siis see tähendab seda, et kas siis uut kilpi Eesti Energia poolt näiteks ja uusi kaableid ja kõike seda. No kulud tähendab see kindlasti, jah, et arendajad teevad selle taristu valmis, aga see maja peakaitse kindlasti seda võimsust vastu ei võtta, et selleks on uus liitumine teha Eesti Energiaga, nii et see jääb siis nagu klientide kanda. Ja see tähendab lõpuks, et ikkagi isegi kui teha kõikidele see valmis või kolm veelandile, siis see tähendab ikkagi märgatavad hinnatõusu kortel. No jah, siin tekib juba see küsimus, et kui see maja peakaitse nii palju kasvab ja Eesti Energiast küsitakse tehnilised tingimused, kas seal talajamast üldse õnnestubki nii palju voolu saada või tuleb hakata uusi alajama rajama, et see ka ei ole välistatud. See veel on teadmata. Eks see praktika näitab? Ja eks see praktika jõuab juba varsti meie nüüd, tavaliselt need arengud toimivad aina kiiremini, nagu kui me oskame oodata. Aga enne me jõime nagu koduostjate soovituste poolele, et Tarmo... Õiged mõtted kõik kõlasid, aga täpselt suures pildis on ikkagi nii, et ära otsusta emotsioonide baasil, ole ratsionaalne, mõtle läbi tervik pilt, milline on sinu nii-öelda trajektoor, kuhu sa liigud, kuidas see tulevik on. Me oleme näinud ka situatsioone, kus ikkagi noor paar, ütleme, et kodus võid täna töötada, aga ikkagi pikem vaade tahavad minna nii-öelda trajektoorilt kuskile väga kaugele ja nad unustavad ära selle, et lõppkokkuvõttes on 100 kilometrit päevas. Et ikkagi tuleb tervik läbi mõtestada. Aga mis teine on, ma arvan, mida tasub ka nii-öelda mõelda alati, mida me oleme tajunud, et me oleme inimestena laseme ennast päris palju mõjutada ka erinevast informatsioonist, mis meid ümbritseb. Buum, hinnad on liiga kõrged, aga mida meie ikkagi näeme on see, et kui inimesel on päriselt vaja siis perekondlikult mingit muutust, siis reageeri, sellepärast, et ei ole kunagi mingisugust õiget hetke, millal osta kodu, aga kui see hetk on see, siis on alati õige hetk, olenemata situatsioonist. Ja lõpuks on ka väga tihti, me oleme näinud, et inimesed, kes on lasknud ennast ümbritsevast liiga palju mõjutada, siis nad hiljem lihtsalt kahetsevad, et nad sellel hetkel ei reageerinud.
ma arvan, et see on ka kindlasti oluline, aga no, kõige lihtsam soovitus on, et palun pöörduge panga poole, koos leiame lahendused, et selleks me ju siin oleme, et ühiselt eesmärke teite ja aidata elukvaliteeti kasvatada. Need on, jah, need on tõesti väga, väga head soovitused. Aga ma pean härrad, ma pean teile nagu kurvastusega teatama, et meil on 45 minutit, mis me oleme siin planeerinud nagu vestelda, on nagu väga kiirelt nagu täis saanud, et ma võibolla küsiks lõppu veel ühe intrigeeriva küsimuse, et mis te arvate, millised saavad olema kinnisvara turu arengud järgmise 6-12 kuu nagu vaates? Et võibolla väga lühidalt, kui ma tohiks siia lõppu. 6-12 kuud on kinnisvara vaates on tegelikult natuke liiga lühike aeg. Mm-hmm. Et selles mõttes, et oleks see küsinud 6-12 aastat, võibolla see oleks nagu hoopis teile küsimus. See on nagu hoomamatu periood juba. Ja, aga 16-12 kuud, et ma arvan, et läheb selles mõttes, mina nagu vähemalt olulisi muutused ei näe. Ehitaja elu läheb võibolla tänu need sisendhindadele läheb natukene keerukamaks. Pakkumine, nagu eelnevalt ütlesin, et pakkumine tegelikult ühtlaselt on enam vähem samal joonel olnud. Et ma arvan, et see 6-12 kuud on võibolla isegi liiga lühike aeg või ta on selline enam vähem, et arendajad, kes on enda seal nii-öelda pipeline'is või hoidnud seda, et käivitavad, et võibolla jõuavad, et see pakkumine kasvab ka, aga noh, ja sellega on see asi kindlasti ka, et Tallinna ole kummist ühes küljest jälle, et siin on suuri arendusalasid, sellised jääb järjest vähemaks, et on siis üksikud majad või siis mingi, et kas hakatakse lammutama, aga no see on ka jälle tuleviku vaade võibolla, et eks siis mina prognoosiks seda, et suuri muudatus ei juhtu. Nõudlus kindlasti. Jah, nõu selle kõnelega, et aga mina ka ei prognoosi suuri muutusi, eks pakkumist tuleb juurde, nõudlust on ka, loodame, et see tasakaalustub. Et ei ole liiga suuri hinna õppeid ega hinna langetusi, et laias laastus ikkagi sama nagu praegu. Sama ühte eelkõnelejatega, et eks kinnisvara turg, ma arvan, et on ikkagi selles mõttes küllaltki efektiivne, et kui nõudlust on, siis pakkumist tuleb juurde, kas ta just selle 12 kuu ajaraamis, sest tuleb hüppeliselt juurde, noh, pigem tõenäoliselt mitte, aga sellegi poolest ma arvan, et need projektid, mis siin eelmisel ajal sahtlisse läinud, et need on siin juba sahtlist välja võetud ja usinasti toimetatakse, et need korterid ka loodetavasti siis veel selle aastanumbrises müüki tuleks. Me vaatame veel juurde seda ka, et suures pildis, kui me vaatame finantseerijate pilgu läbi, siis on ikkagi nii, et Euribor on täna ju madal ja ikkagi pikem vaade on ka see, et Euribor on ka järgmise 3 aasta valguses madal. Pangad on, konkurents toimib, mis on ülipositiivne, on see, et pakkumist tuleb turule juurde. Inimesed soovivad kogu aeg oma elukvaliteeti parandada, et selles mõttes turg toimib, et me ikkagi näeme mõõdukad kasvusid ka tuleviku vaatest. Selles mõttes ma arvan, et see on hea, et me ei ole enam augus, vaid nüüd me liigume edasi. Turg on pidevas arengus. Turg on pidevas arengus. Kõik teevad selle nimel tööle, et klient õnnelikust. Aga härrad, suured tänud, et leidsid aega tulla meiega rääkima, oma arvamust avaldama, mis toimub Eesti kinnisvara turul. Rõõm on tõdeda, et korterid otsa ei saa ja ka kõige nõudlikumad koduotsijad peaksid leidma omale sobiliku pinna. Aitäh teile ja aitäh vaatajatele. Aitäh! Aitäh.